Walau rapor merah, indaklah masalah, yang penting Panjul juara. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai pemirsa komedian di mana pun Anda berada. Baik itu yang di Sumatera Barat, di Timur Tengah, di Timtim maupun yang di Kutub Selatan, terus serta dunsanak kito yang berada di Jupiter, ya. Oke. Baik, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat, ya? Sehat. Ipin baa, sehat? Alhamdulillah. Iyolah itu. Antah kok bisuak pagi, Allahu a'lam, ah. Allahu a'lam. Itu takdir Tuhan tu mah. Jadi dalam iduik ko ado sakik, ado makan nasi. Ado makan nasi, ado sehat, ado lari pagi. Ado lari pagi. Ado gigi, ado incek mato. Ado incek mato. Ado iduang, ado abuak. Ado abuak. Ado gitar, ado lagu. Ado gitar, ado lagu. Ya. Jadi sanak, wajah baliau ko ndak asiang lai untuak dunia perkomedian. Oh, no. Namo sia kini ko? Kenal ya, Mak? Panjul Uye. Panjul Uye. Jadi kalau dunsanak ka maimbau, Panjul Uye. Jadi kalau awak sudah, apo, baguntiang rambuik mah, di Uye gitu. Ya. Ada, ya. Itu namo di Iye, ya. Uye. Jadi tingga manuka I sajo, U sajo. Iyo, Iye dah. Nah, iyo. Jadi tingga di ma? Tingga kini di Padang ni ko mah. Di Padang. Iyo. Padangnyo kan ado batang kambing, ado batang kayu, batang jaguang, tu mah daerah keteknyo mah. Dakek yang ado batang taleh tu. Batang taleh. Batang taleh tu, beko luruih wak ka rumah kepala SD mah. Iyo. Taruih wak ka atok nyo kan. Iyo. Pas tibo di atok tu. Pas di balakang atok tu bana. Oh, di balakang atok tu bana, ya? Itu dah, situ rumah tingga. RW RT-nyo atau desa, kelurahan atau ndak ado bakampuang tu? Kosong sabalun kosong. Kosong sabalun kosong, ya. Berarti jadi sabalun jadi tampek tingga itu. Oh, iya, iya, iya. Berarti pemirsa, ya, karena dia ndak jaleh, berarti dunsanak kito ko ndak ado kampuang. Nah, itu nak, ya. Jadi, ambo dapek informasi, kabarnyo viral di lagu-lagu, ya. Iya. Iya. Sehari-hari ko mangkarajo di Telkomsel? Oh, karajo manjek-manjek. Manjek-manjek. Manjek-manjek di Telkomsel. Ya, termasuk ma? Mamanjek-manjek. Iya. Pokoknyo manjek lah. Ndak paralu dijaleh lah tu, ya. Ndak paralu dijaleh lah, kok manjek kan. Tahu pi manjek kan? Lai, lai. Alah. Berarti pi manjek dulu dak? Lai jo. Baa lah, agak bongek tu. Paniang ini, gitu. Kalau salah manjek-manjek tu, iya, iya. Mau tahu lah. Ya, samo jo koncek mati dalam tobek. Mati dalam tobek. Kalau pemirsa, kita tinggal dalam materi tentang apa. Jadi kita balik kepada lagu, ya. Hobi balagu ko dari ketek atau sejak lahir atau apa? Sabalum awak lahia lah hobi malagu. Oh, berarti dalam kandungan itu, dalam rahim itu lagu-lagu. Lah hobi malagu, ya. Bahkan marantak-rantak. Marantak-rantak tu. Marantak-rantak. Ba, ba, dege ba mate ki mita ba, dega ba nate ki mistike. Itu contohnyo gitu. Itu contohnyo, batua nah tu mah, tapi agak rubah lagu stek. Rubah? Ado lagunyo agak kacino-cinoan gitu. Iyo, baa bunyi cubo. Oh, itu lagu, ya. Berarti pemirsa, mangado kelainan gitu ya, ya. Faizul Uye. Panjul Uye. Panjul Uye. Baru sabanta ko lah pikun ambo tu. Jadi Panjul Uye sanak, ya. Cubolah, apo yang Uye senangi dalam sebuah perlaguan, manyanyi jadi juo, ya silakan, Uye. Iyo, suko manyanyi gitu. Ya, suko manyanyi, ya, betul. Awak manyanyi, amak toet-toet, ah. Jadi, jadi, jadi. Gitu, ah. Jadi, Bang. Itu, Mak. Kempat tu. Alah, ndak, ya. Oke, pemirsa. Oke, pemirsa. Uye. Mama Ipin. Panjul. Uye. Uye. Lagu ni Mamak ini, Mamak Ipin. Mamak ko palawak. Dari dulu mah lawak se karajo e. Sampai kini mah lawak se liak kah? Iyo. Ha. Bentuk-bentuk siampan. Sembarang lagu se, Mak. Jadi, jadi. Mamak, mamak, jadi, jadi, Mak. Bak, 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 Apuang-apuang mudiak ka hulu, Mak, tibo di hulu maonjak-onjak. Alah, alah. Apuang-apuang mudiak ka hulu, Mak, tibo di hulu maonjak-onjak. Alah, alah. Kacak jaguang indak babulu, Mak, babulu salai dicabuik gigak. Alah, alah. Indak babulu, Mak, babulu salai dicabuik gigak. Bang, bang. pai balayia ndak Mak, balayia di pasaraya. Iyo pantun batampuak pandia ndak Mak, iyo ari mamakan saga. Si Panjul pai balari, ka bukiknyo balari pagi. Si Panjul mapindah banang, si mangko ka karang. Si Panjul pai baranang, inyo baranang sakiro ari. Sakolah sadonyo pintar, juara satu satiok taun. Walau rapor merah, indaklah masalah, yang penting Panjul juara. Bum, bam. Kuro-kuro. Iyo, jadi. Anak muncik-muncik. Bia punyo karajo. Lah di baliak bukik, Mak. Abang kuciak jo kuro-kuro. Anak muncik-muncik, Mak. Bia punyo karajo. Apo taruih, Mak? Thank you. Alah.